Omoroberio Rumba tari weekend nonya. Yokomanya igoro ye chingero chia rumba, ababugia baye, ase baruete, keria bagotera, na ayande amange. Rumba. Mega okabela nga mosolo te lakisa nga mosala. Rumba. Rumba. Hey! Mwanche morigererio Ndizi TV ng'a rumba yaikire bono nigo ero ere morero moto moto muziki abakulutu eh, omosiki orie omokongu kabisa. Merana na Babu Mkongwe kere Jumamosi gochakera chinsa isano na ibere goika chinsa kianda erio bwegokie kegima. Totire ng'ora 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 gochia igoro tokinie amaberera inkoretere ebinto ebikong'u ebinto ebibao igwa iyambi ng'a yeba moyembi wayo igegoteba ng'a tomanye omosani ogo inyora ng'a nigo agwoka naende manye ng'a chibandi nchirache igaa chinyinge bwate tariki bwate ensa Jumamosi gochia igoro iga iga embe ya Ndizi TV obwansu bw'omogusii tata tobise kobora. Rumba ime ya Ndizi TV.